ni'n aros yn Llanelli ar gyfer yr eitem yma, achos rhywle yn nyfnderoedd adeilad Tenopolis, draw mewn rhyw Stiwdio Gefn, os mae yna raglen o'r enw y Stiwdio Gefn. Mae'n dda cael cerddoriaeth nôl ar y sgrin. Dyw cerddoriaeth Gymraeg ddim wedi cael cyfnod hawdd iawn yn y cyfnod diweddar yma. Ac felly mae'n beth da bod bandiau'n cael llwyfan unwaith yn rhagor. Wel, dwi'n ymfalchu yn y ffaith bod Esbyrlec o'r diwedd yn cynhyrchu rhaglenni sy'n rhoi sylw i gerddoriaeth o Esbyrla'r goll yn y blynyddoedd diwetha yma. A dwi hefyd jyst yn meddwl bod y Stiwdio Gefn, mae'n syml iawn o ran fformat yn dydi, a'r gerddoriaeth ydy'r peth pwysig, da. Dewch gyda fi heb wneud gormod o sŵn fel i fi wneud. A dyma ni y Stiwdio Gefn. Fel chi'n gweud, mae tipyn o seis yn ni. Ond mae'n rhaid i fod yn dawel. Mae Lisa Gwilym yn ymarfer. Wel, cerddor a bardd arbennig sy'n mae'r fan anhygol o allu creu cymryd dwrnod. Heddiw, mae Lleuen wedi dod adre o Lydaw. Mae matoids yma, felly bach o roc. A mae Geraint Sgrîn yma. Felly, mae'n gyfuniad bach neis heddiw, edrych ymlaen. Wedi dweud beth yw beth wrth y bandiau, does dim pall ar ddyletswyddau Clive. Helo. Na, mae'n ei ofn, does na ddim lle i'r stones ar y gyfres bresennol. Cyw, Lleuen. Neith y shot yna ddim o'r tro, ti'n gwybod? Ceri noi. Beth sydd â chi gyno de? Wel, mae'n ni bach o strogonoff yma. O, hyfryd. Ie, ni'n neud y trefniadau nawr, so os ywch chi gyrraedd yma am 8:40 y bore. Mae'r bwrdd yna? Ie. Ti'n siŵr bod ti heb gael bwyd yn barod, ti? Do'n ni'n rhoi seconds mas. Grynda nawr, pwy sy'n cyfarwyddo? Fi neu ti? Fi sy'n bwco'r bandau fe. Fi sy'n gwybod siŵr maen nhw fod i edrych. Diolch yn fawr ti, Mick. Ta-ra. Clive sy'n neud yngholir i, Clive sy'n dewis y dillad, Clive sy'n neud bob dim, mae o'n neud y coffi yn y bore, mae o'n coginio'r cinio. Ie, mae o'n gallu neud bob dim. Chi'n cael Clive i gario cables i chi, fi'n clywed? Mae'n gyd yr cables, mae rhyw 120,000 o cables mewn. So ie, mae Clive yn cario'r holl cables i ni. Os oes na feirniadaeth o raglen, y ffaith i bod i ond yn hanner awr yw'r brif feirniadaeth. Os mae yna feirniadaeth bod hi'n fyr, ond well gen i dorri rhywbeth yn ei flas hefyd, a bod yn onest, a bod yna fwy o raglenni falle. Mae ansawdd y sain wedi bod yn anhygol, felly ti'n meddwl fatha mae pawb di... Pawb dwi'n meddwl, pawb yn hapus o hynny, a mae hynny wedi plesio, ti'n? Wel, ni'n recordio pob dim yn aml drac, fel fydde chi'n disgwyl mewn stiwdio recordio arferol. Ond mae'r tîm cynhyrchu fan hyn, mae'r tîm ôl gynhyrchu fan hyn yn bobl arbennig iawn. Mae'r tîm sain, y tîm camerau a'r tîm golygu, wrth gwrs, yn bobl sydd yn gwerth cael at ochr di. Roedd y bandiau mewn ar ddi Sul, mae'n awr yn nos iau ac yn 10:10 y bore. A mewn fan hyn, mae'r hyd a lledrith yn digwydd. Dewch gyda fi. All right, boys! Ni'n ein, ti'n stol o fwy, ddim mewn, coffi dy ti. Wel, ni yn trial creu rhyw fath o wargylch ma di Sul sy'n gyfforddus i'r bands gael jyst gallu troi lan, plug o'r amps mewn, troi nhw lan 1 ar 10 a gadael i fynd yn racks. Neu troi nhw lan i 1 nes y map. Ie, troi'ch yn lawr. Ie, cadw lawr, dwi'n. Na rock and roll yw na, cadw lawr. Rock and roll. So, dwi'n dydd, just bod yn benna, bod y bands yn hapus yn dod ma mwynhau'r profiad gymaint o beth ni'n neud yn cymysgu fe. Ie, dwi'n gwrs, ie. A ti'n neud sens mas o fe gyd.